ไปทั่วทั้งซอยสะบดไอสัตว์ไอเลยยำไอแม่ยัดเขาบอกว่ากูดำเนินชีวิตเหมือนคนดำกูบอกว่าฟังแค่เพลงก็พอไม่ต้องรู้จักถึงพงพันธุ์ตั้งแต่ปี 2012 เขาบอกให้กูเป็นคนนำเพราะ MC เชื่อเจ้าแต่กูยังชัดเจนบนคำขอโทษทีแมงเมาไม่มีประกายให้ระบำมันแปลว่าหุบปากไอสัตว์ไม่มีนิยายให้ประรำ Let me shout to everyone that stay classic Some say it won't last why some try to get back in the traffic Please thank God when you have it Maybe my life not too fine but I'm glad bitch I just smack on it, clap on it, back on it Hope you're feeling the same just when I'm rapping on it P9D, that's my name, motherfucker 10 years in this motherfucking game, motherfucker Can you hear the classic? Everywhere I feel so great No more chain round my neck, yo, everybody classic Every day I feel so blessed My mind so clean, so fresh, yo Can you hear the classic? Fuck about it more or less Thanks for giving more than get, yo Everybody classic, BKKRS Do not compare with the rest Cause every day we classic เราอย่างของการทำปีมันผ่านไป 5,000 เพลงเก่าๆยังน่าฟังอยากจะดิ้นหรือฆ่าฟันอยากจะว่าก็ว่ากันฮิปฮอปอย่างมึงไม่มีคุณค่าให้หน้าจำสื่อความหมายหรือสัมผัสหรือสังกัดกูขำว่าถ้าเป็นเหมือนมึงหลังหักพูดจริงๆเป็นหวังจัดกูหันมามึงหันโอ้โหเป็นไรวะเนี่ยบอกว่าเรียวเลยคอนไม่ขังพูดถึงไลฟ์สไตล์ผมก็จะคลาสสิกพ่นออกไปแล้วให้มันไหลไปพร้อมเทคนิคพวกเรียวนั้นของแท้ไม่ใช่พลาสติกแต่พวกมึงเรียนจนลิ้นแค่เสร็จแล้วก็ยังจะเก๊กอีกเกิดมาเพื่อโฟล์และตอนในอันเดอร์กราวด์ที่ยังไม่หยุดบรรเลงเพราะเสียงดนตรีมันยังไม่สิ้นซาวเชือดมึงนิ่มๆจนทำมึงกลิ้งยาวขอโทษที่พูดแต่ความจริงจนทำมึง feeling down Can you hear the classic everywhere I feel so great No more chain round my neck yo everybody classic Every day I feel so blessed My mind so clean so fresh yo Can you hear the classic Fuck about it more or less Thanks for giving more than get yo Everybody classic BKKRS Do not compare with the rest Cause every อัศวินเหรอเดี๋ยวจะไม่มีอัศวินแล้วครับเพราะว่าเวลาจะปรับไปเป็น8 โมงเช้าแล้วกูบอกให้ทีนี้ผมจะตื่นไหมตอนเช้านี่แหละประเด็นนะครับเพราะว่าฟีฟ่ามันจะปรับเวลาของเราอ่ะไปเป็นแบบ8 โมงเช้าเวลารีกิจใช่ครับสปอยตอนตี 1ครับนึกว่าตายยังไม่ตายจะอยู่เป็นฟอสซิลจะโอกันแบบจูราสสิกทำแอคแต่แรปมึงเหมือนกับพลาสติกในแค่ยังอยู่เอาไฟสปอยตี 1ครับขอบคุณที่พวกมึงยังคงไว้ลายยังคงคลาสสิกรอสปอยอีก6 นาทีครับผมนั่งคุยกันไปก่อนไม่เห็นพี่รีวิวด้วย112กับ114รีวิวแล้วครับรอแค่ลงคลิปครับตอนแรกว่าจะไม่มาแต่มันสปอยแล้วก็เรื่องสำคัญหลายๆอย่างเรื่องแบบสำคัญหลายๆอย่างเยอะเลยครับก็เลยมาดีกว่านะฮะคือตอนแรกว่าจะไม่มาแล้วนะฮะแต่แบบมันเยอะจริงๆมันเยอะจริงๆครับมันเยอะจริงๆมันเยอะมากมันเยอะในที่นี้คือกิจนะครับมันเยอะจริงๆนะครับคืนนี้ตัวอะไรเข้ามันไม่ใช่คืนนี้นะครับมันจะกลายไปเป็น8 7คือเอาเรื่องแรกเลยครับที่แบบผมไม่รู้ว่ามันเราโอ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยมาในเรื่องนี้กันก่อนนะครับเอาเรื่องนี้กันก่อนนี่ครับก็คือฟีฟ่านะครับผมจะเปลี่ยนเวลารีนะครับผมจะเปลี่ยนเวลารีกิจจากปกติมันตี 2ใช่ไหมคือปกติของมันคนดูน้อยใจจัดพูดแบบนี้มีแค่มึงนี่แหละไอเวนปกติมันจะรีเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่27เวลารีเซ็ตของ FIFA Mobile จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือวันพฤหัสนะครับเวลารีเซ็ตใหม่จะเร็วกว่าเวลารีเซ็ตเก่า18 ชั่วโมงนะครับการเปลี่ยนแปลงนี้ขึ้นอยู่กับกิจกรรมขึ้นอยู่กับว่าการเปิดตัวของลีโต้สตาร์เนี่ยก็คือ1 UTC เนี่ยเป็นเวลาไหนก็คือน่าจะเป็น8 โมงเช้าของไทยป่ะเล่นลามคล้องกับบีดเหมือนมันง่ายลง
แป๊บ1 UTC กี่โมงไทยใช่ครับถูกต้องมันคือ7 โมงเช้าเหรอตัวเร็วจ้าวันนี้ผมมันไม่ใช่เร็วขึ้น18 ชั่วโมงครับแต่ละที่ไทม์โซนไม่เหมือนกันนะครับเร็วสุดคือ8 โมงเช้าของเราใช่ไหมเร็วสุดคือ7 โมงเช้านะครับไม่ใช่เร็วสุดคือ6 โมงเนี่ยคืออยู่ที่ประเทศอะไรวะเนี่ยปีละกีปากีสถานก็คือ6 โมงเช้าแต่ที่จริงมันก็เริ่มแต่ตี 1แล้วแหละตี 1นะครับ UTC ตี 1วันพฤหัสบดีนะครับก็คือจะขยับขึ้นมา1 ชั่วโมงนะครับแล้วก็อันไหนที่ผมไอ้นี่มันทำไงมันถึงหายวะหงุดหงิดมากเลยมันเนี่ยกินน้ำแล้วก็ไม่หายเนี่ยทำไงวะเร็วสุดตี 1นะครับแล้วก็ไล่มาเนี่ยครับลอนดอนก็รีเวลาตี 2นะครับลากอสก็ประเทศไนจีเรียก็ตี 2นะครับแอลจีเรียตี 2ปารีสฝรั่งเศสสเปนพวกนี้นะครับไล่มาอยู่ในโซนเอเชียนะครับถ้าโซนเอเชียเนี่ยจะเริ่ม6 โมงเช้าเนี่ยครับเนี่ยนะครับเอเชียเซาท์อีสต์เอเชียพวกนี้นะครับก็ขยับมาเป็น6 โมงนะครับบังกลาเทศ7 โมงกรุงเทพมหานครไทยแลนด์8 โมงเช้านะครับอินโด8 โมงสิงคโปร์9 โมงปักกิ่ง9 โมงนะมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์นะครับ9 โมงนะครับกรุงโซล10 โมงโตเกียว10 โมงเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าเวลารีนักเตะในเกมก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะหายใจลึกๆทำไงวะมันไม่หายจริงเนี่ยผมหงุดหงิดมากเลยมันเพิ่งเป็นเมื่อกี้เนี่ยหงุดหงิดมากเลยแล้วประเด็นคือมันอยู่ที่ว่ามันจะเปิดตัวอะไรง่ายคือเริ่มตี 1นะครับของ UTC นะครับเริ่มตี 1ของเราก็แสดงว่าวันพฤหัสของเรามันจะกลายเป็น8 โมงเช้านะครับกิจถึงจะเข้านะ8 โมงเช้านะครับกิจถึงจะเข้าแล้วก็กิจนี้จะหมดไปเนี่ยอีก31 ชั่วโมงใช่ไหมพอกิจนี้หมดปุ๊บดีเลย์ไปนะครับกิจนี้ตอนนี้มันจะหมดเท่าไรจริงๆมันจะหมดตอนตี 2ใช่เหรอวะ24แป๊บหนึ่ง1 ชั่วโมงเฮ้ยหรือว่ามันคำนวณเวลาให้เราแล้ววะหมดเวลาได้อีก31 ชั่วโมง31 ชั่วโมงใช่อีก24 ชั่วโมงข้างหน้ามันก็จะอยู่อีก25 ชั่วโมงข้างหน้ามันก็จะอยู่ตี 2 25เหลือ6 ชั่วโมงตี2บวก8ใช่แสดงว่ามันคำนวณหมดแล้วทำบ้านใหม่หมดกี่ตังค์หมดเกือบ4พี่มันไม่ใช่บ้านนะตอนแรกทำห้องทำงานจานแต่ว่ามันให้ใจใครไปไม่เคยสังเกตไม่รู้จักกาดจำแนกใจคนมันยากกว่าแยกเอากรอนออกไปจากกาดของประเทศไทยคือมันคำนวณให้หมดแล้วโอ้หงุดหงิดมากเลยไม่รวมค่าที่ไม่มีครับค่าที่ไม่มีโอ้ยขอบคุณคุณมังกรนะผมของขวัญเช็ดโอ้ขอบคุณมังกรครับผมไม่มีค้างชื่อนะส่งให้เยอะก็ไม่มีทางนะไม่มีค่าที่ครับจานเพราะว่าทำอยู่ที่ทำงานทำอยู่บ้านตัวเองนะครับแต่มันอยู่ข้างๆกันอะไม่ได้มีค่าอะไรครับไม่ได้มีค่าที่ค่าอะไรครับแต่ว่าตอนนี้คือยังย้ายไปที่นั้นไม่ได้แต่ประเด็นคือมันไม่ใช่ห้องทำคือที่ทำงานแทบไม่เหลือเพราะว่าเตียงมันยาวเกินเว้ยเตียง6 ฟุตเตียงที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันที่ผมนอนอยู่ปัจจุบันมันไม่ถึง6 ฟุตมันประมาณ 3-4 ฟุตเอง doing today
Where are you tuning in from? Tell Stop us. nodding my head here. เอาเดี๋ยว Nah, we can't with that music. I don't know. I just get in the mood. I just get happy. It's ผมเอง time to พี่ show ไป the แล้วถึงเปิดได้ community, ทุกวันหนึ่งนะ all sorts of new stuff that we have prepared for them. เดี๋ยวก็มี So ที่ I'm ทำงาน excited. เองไม่ที่ทำงานของพนักงานอ่ะก็คือห้องข้างๆปกติ It's gonna be a good one. You can already tell by our background. แต่ประเด็นคือนี่แหละคือโต๊ะมันขยับไม่ได้เลยอ่ะโต๊ะห้องใหม่อ่ะถ้าลองวัดดูแล้วนะเดี๋ยวต้องหาวิธี You guys are all stars. I'm เดี๋ยวรอหาวิธีอยู่ครับ for an เดี๋ยว awesome พรุ่งนี้ขึ้น show. บ้านใหม่ You แล้ว see ก็ there's tons of people tuning in ค่อย from all over จัด the คง world จัดออก as เพราะว่าตอนนี้ยัง usual. มันย้ายอะไรยังไปไม่ได้เลยเพราะว่าเน็ต Yes, รอเน็ต Paraguay, อยู่ครับ Turkey. ทั้งสองค่ายไม่รู้ว่า Always จะ great. Bangladesh. มาติดวันไหน Fantastic. นะครับ Loving It's a it. global community, man. Yep. It is 117 great. มาไม่ต่ำกว่า And 5 ตัวแน่นอนเช็ดเค everybody knows the ไป retro เวคอน stars. เฟิร์มแล้วไง The players that are coming out for this event are going to be fun, community focused, a lot of fan favorites, a lot of players we both like and we chose as well. So I'm excited for that. Want to show it off to everybody. But before we get there though, Tack, there is some important news that went out. You want to handle this one? You want to tell community what kind of went on? All right. If you aren't พี่ถ่าย aware พี่ already, ถ่ายลง YouTube ดีบ้านเดียว big ใหม่ change ถ่ายลงอยู่แล้วครับ coming. แต่ New ยัง daily reset แต่ยัง we เดี๋ยว understand เดี๋ยวรอเสร็จทุกอย่างก่อน something that มันยังไม่เสร็จทุกอย่าง it will make รอเสร็จทุกอย่างเดี๋ยวจะถ่ายลงแน่ some easier, some เดี๋ยว harder, เดี๋ยวมึงได้เห็น YouTube แม่แน่ impossible กราบสวัสดีครับ to YouTube แม่ hit the spot for everyone because we're seeing in the chat. แต่ It's ต a อนนี้ global ทำไงให้มันหายวะ community, right? And obviously, changing the reset time impacts the whole world in many different ways. If you want to learn more about how the new reset time is going to work, our team here, EA Jason, will drop a link in the chat with more information so you can check in all like the major cities what the new reset time is. So basically, it's 18 hours prior to the actual reset time. So that means, in other hand, that well, retro starts coming in a little bit earlier, which is nice because I'm really excited to talk about retro stars. So we'll be keeping close tabs of the feedback. You know, I know it's a change that affects a lot of people, and we'll be all eyes and all ears out there for you guys. Exactly. Yeah. We know it's a big change from years of the same reset time. หายปะ But like หายเถอะ Tack mentioned, ขอร้องหาย if เถ you อะ want to go check what time is in your region, we did drop the link in there. It's also on our Twitter. ไล But ฟ์ใน on the other ท hand, วิตครับ Retro Stars comes out 18 hours earlier. We're on the show a day earlier, and we เปิด got a 24 lot ชั่ of วโมง cool ครับ stuff เมื่อ to กี้ go ไม่ได้ตอบ through. ขอ So ใครนะพอดี I think that was our ผม only สนุกอะ housekeeping มัน item มัน for us ยังไงไม่รู้ผม to หงุ go ดหงิดมาก through เลย before we get the show on the road. ตอนนี้ iOS Yeah, I don't ใคร know if ที่ you จะ Tack, เติ we've ม got แพ็ค some cool iOS stuff. นะครับ ตอนนี้ของ iOS You're ทั้ง ready หม to ด head นะ into retro จะไม่มีจนกว่าแพ็คใหม่จะเข้านะครับ เพราะว่า I am. I'm นัก ready. เตะในแพ็คมันจะเปลี่ยน ถ้าเอาเข้ามาก็คือ Let's do เปอร์ it. เซ็นต์เจ๊งเยอะ All มาก right, เพราะว่า chat. If you came in, ถ้า you're แพ็ค in มัน the เปลี่ยนใหม่ early แพ็คมันจะ slot ใช้ไม่ได้เลยนะครับ minutes. เพราะฉะนั้นก็ We're gonna throw right ณ into ตอนนี้ retro ใคร stars, ที่จะ you know? เติมนะครับ ก็ We've น่าจะ got ต้อง a รอ player ประมาณ art video here, the player เอ่ item. อ We haven't revealed it. If you notice, normally we ประ put it มาณ on ช่วง socials before บ่าย coming in, so you know what to expect. We held it back today, you know? It's a น่าจะ different มารอประมาณช่วง day for the live บ่าย stream. ๆนะครับของ We're gonna come in with an exclusive ของวัน look at that วันพฤ video. หัสนะครับ We think ปก you ติ liked เอ้ย it. วัน I know you ศุกร์ both สิ liked it. But ใช่ป่ะ let's bring it up on screen. เพราะวันศุกร์หรือวันพฤหัสว่าอีก30วันพฤหัสเฮ้ยวันพุธ Bam! Look at ของ that. วันศุกร์ It's 8 different โมง today. เช้าของ Android ของ It Android is ได้ nice. 24 A ชั่วโมง little bit of นะครับ that ได้ Star 24 ชั่วโมง Pass feel. เติมได้ Still gets ต that ลอด retro Android color ระบบ scheme มันจะ going. สามารถกดได้ตลอดกดได้ทุกแพ็ค There's ไม่ a ว่า lot แพ็ค to เปลี่ยน take หรือ in ไม่ on เปลี่ยน this. แต่ว่า iOS อ่ะมันจะเป็นระบบสต็อก ซึ่งมันไม่สามารถกดได้ตลอดนะครับถ้าแพ็คเปลี่ยนก็คือหายเลยนะฮะ Look at that. Yeah, that is nice. Another thing as well, if you Good notice my- underneath the bottom of the star, there's that little Retro Star football and kind of the wreaths ช่ว around ง it. บ่ายแล้วพี่ว่า The เติม player ได้หมด item ครับ name will just go kind of floating in there. So a little bit of a different setup than what we've had outside of the Star Pass. But I like it. Aesthetically, it looks really nice in a team when you've got like a full team of say like icons and some different player items, and you've got a couple of these like retro stars items that are just in there. It looks really nice, kind of like they're the stars of your team. But we'll show that a little bit Breaks later. down a little bit.
Exactly. There's a poll in chat. Tell us in star ratings, pun intended. How do you rate Retro Stars art? I'm rating this 5 stars. I'm biased, of course, but yeah, that's my opinion. ผู้เล่นใหม่เริ่มเล่นทันไหมตอนนี้เกมมันมีข่าวว่าอาจจะรีนะครับอาจจะรีนะครับซึ่งยังไม่ค่อยไอ้นี่ And I really like how it kind of like breaks down and it's like so different that it really มาวันไหนครับมาวันอีก31 ชั่วโมงครับ pumping up a head-to-head match ก็ถ้า31 ชั่วโมงก็พรุ่งนี้ and มันเป็น your พฤหัส eyes are instantly drawn to พฤหัสตอน 8 โมงเช้าครับวันนี้วันพุธใช่ไหม Exactly, and we'll ใช่ see a พ little ฤหัส bit 8 later, โมง but เช้า the players that are in this event that have the star player item, because not all แหล of ม them สิง have เติม it. ช้าเติม This ไว is เอ้ย a- ทุกวันนี้ this ไว is a ครับ heads up. Only like ถ้า the top ABC players ไม่เข้าไว have แน่นอนครับ the star ผมก้าว player ไข item. ข้างซ้ายเป็น Others ประกัน will เลย have kind of more of a basic ถ้าไม่มี that their ABC stars เข้า are. ไวแน่นอนครับ แต่ถ้าใครที่มาเติมของผม But the players that are แบบตอน in this ABC player อ่ะ item art deserve it. They're all ยังไงก็ big ช้าครับ names. เพราะว่า They're all อย่าลืม guys นะครับ that ว่า we ผมท love to use ำ for the past YouTube year ด้วย and แล้วซึ่ง beyond. มันเป็นที่แบบ And I think they โปรโมทแบบ wear โดย this ดีเลยครับ star player item quite well. Absolutely, and it looks like our vote has ended. And hey, I guess you guys agree with me. 5 stars, star art, star everywhere. It's a star. Yeah, 5 stars. Look at that. ผมจะรอดูตำนานนะเนี่ย 77%. ไม่มีอะไรมาบ้าง Beautiful. ฟีฟ่าเปลี่ยนชื่อไม่ได้ครับ I like that. I like ภาค showing หน้า the คิดว่าน่าจะเปลี่ยนได้ player item มั้ง art in chat. It's good. People get an exclusive Yeah. first look at it. We used to do it. We should do it more. It's fun. Let's do more of this. Yeah, exactly. Yeah, absolutely. Right. So You were mentioning we เติมคือพอยต์เขียวอย่างเดียวใช่ไหมครับ ใช่ครับ มันไม่มีร้านไหนรับเติมไอเหรียญทองนะครับ บอกไว้ก่อน This stars. Why don't we go ahead ไม่มีร้านไหนนะครับ ส่วนมากจะโดนโกงทั้งหมดนะครับ First ที่ player แบบ banner อะไรนะ entry? มันพูดอะไร มันบอกว่าไปชมกันเลย Ooh, look at Look that. at that. Woo! Let's take a 117 คือตัวท็อป Relax. You know, do the meditation pose เจ็ด from เค behind. ตัวท็อปเปิดหัวมา 117 เพราะฉะนั้นตำนานต้องมีมากกว่า 117 ครับ Stars, literally star in the retro stars. Star art. You can see Haaland there, Neymar. เปิดหัวมาที่ 117 นะ No, I'm from Brazil. แสดงว่าตำนานเอา As you can ตำนาน see นะครับ also, I think what's มากกว่า really interesting 117 แน่นอน about the player 100% items that you see, they have ผมว่าก่อนรีภาคโอเวอร์120 อาจจะเห็นตำนาน 120 ก็ได้ เพราะว่ากลิ่นนี้น่าจะเป็นกลิ่นสุดท้ายแล้วก็2 เดือน You can recall, for example, Kvaratskhelia from ที่ฮาแลนด์117 แล้วนี่มา you know, CAM Anderson นะ from Road to the Finals, and you see โอ้ L. เรนาโต้ซานเชสนี่ตัวหน้าเล่นเลยครับ Future stars. So I think it would be awesome to like look back at these players and kind of ของจริงของจริงของจริงจัด some of the events that really marked this season for us as FIFA Mobile players. Out of these guys, Antoine, who really like stands เยอะกว่า out นี้ to แน่นอน you ครับ อันนี้แค่ตัวโชว์เฉยๆรอดูนะเว้ย มันปรากฏเข้าไปอ่ะ Yeah, I mean, หรือว่ามันจะมาเป็นสลับสัปดาห์ป่ะ I know there มี are สิทธินะที่แบบจะมาเป็นแบบสลับสัปดาห์ 108s, but and 107s, but I do remember that Dodo in that conference league inของจริง group จัดของจริ stage งจัด challengers being kind of a fun item to play with. Even going back that Ederson, the 112 UCL, it kind of feels like we've seen him for such a long time because of the way the UCL Live OVR worked. Renato Sanchez, I feel like he's been around for a while in FIFA Mobile, just being a really good all-around center mid. And then that's Sanchez. People love Alexis Sanchez in their team. So there's a lot of good players here. But like I want to mention, because I see chat being a little rowdy maybe, is we've got 2 more of these player banners. Plus there's tons of other players in this event we haven't showcased yet. So I feel like we got to showcase the rest of these banners before we get a full picture of what's going on. โปรตุเกสตัวเยอะมาก ทำไมไม่ได้บอลโลกครับ เอา So yeah, let's get over to player banner team 2. Let's take a look who we have there. And look at this, some more another 117 striker. สู้ Who do you see in TAC that really that stands out โอ้ for โห you? เพิ่งรีวิวไว้เมื่อวาน We cannot keep our eyes out of Ronaldo there, right? Personal favorite of me. You know, like ของจริงจัด is this มา from ห้องกับลูดิเกอร์ of the season? His action shot? Pretty sure it is.
I think it's looking really class. It's going to be one of the best players in game. But I am really fond of the Vini Jr. วิลลี่อุดก็น่าเล่นนะอินิกิวิลเลียมด้วย It's the same action shot. When he was released in the semi-final chapter in UCL, it was a free-to-play item. Had a lot of fun with this Vini Jr. on my team. So if I ever get my hands on him and put him on lineup, it would be very good too. And like throw back a little bit, remind me of all the goals that he scored for my team. It would be awesome. Exactly. I see a few people mentioning like why are they เข้า using the วัน same พรุ่งนี้ action 8 โมงเช้า the same art, and that's kind of the point of retro แล้วกู stars, ขายเลย is ไง that it's supposed to bring back รอช้อนวิ previous ดีโอ player items that have แต่ happened อย่า throughout บอกไว้ the ก่อน past นะ อย่าแพนิคไปครับ the core community มึงอย่าลืมนะครับว่าณปัจจุบันมึงเห็นอีลิคันโตน่าไหม อย่าเพิ่งไปขายตัวออกกัน อย่าคุณอย่าคิดว่ามันจะได้ง่ายๆตัว117ก่อนที่คุณจะได้117มึงต้องผ่าน114ผ่าน116ไปก่อนมึงถึงจะได้117แล้วซึ่งราคาลิมิตถ้ามันยังไม่ปรับมึงก็ยังซื้อกันไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นมึงได้แค่ตั้งรับเฉยๆเหมือนอีคันโตน่าครับแล้วก็ตามบุญตามกรรมตามเวรตามกรรมครับว่าจะได้หรือไม่ได้แล้วผมบอกให้โดอย่างเงี้ยเขายังไงเขาก็ไม่ขายเว้ย117อ่ะเพราะฉะนั้นน่ะอย่าเพิ่งไปแพนิคกันใจเย็นเลยน้องอันนี้ด้วยความหวังดีนะครับเผื่อคุณจะคิดว่าเอ้ยนักเตะก็มา117จะได้ตัวง่ายหรือเปล่ารีบไปขายตัวทิ้งเลยเดี๋ยวนักเตะก็ราคาลงมึงใจเย็นๆมึงใจเย็นๆนะบอกไว้ก่อน Which is well, if you're asking, why are they the same image? Well, again, these are going to be throwbacks to the past year, starting off with that 117 Petit and the 117 Beckham and 117 David Beckham CM. The Petit is a shapeshifter. Yeah. The Beckham, if you guys remember, back in December, we had that 99 OVR Beckham center mid. กินข้าววันพฤหัสครับ There's a bit of a throwback to that. It might be a slightly different image. And then the 117 Van der Sar was a group stage challengers, the 104 event icon. If you were playing back then, played most of the event, you would get that 104. And that's a little bit of a paying homage to that as well. Prayers up for Van der Sar in his recovery, speed of recovery to him. But yeah, a lot of แบบพาร์ทอะไม่มีทาง take us the rest ตัว of the พาร์ท way ไม่เคยมีเป็นนักเตะปกตินะครับตัวพาร์ทมาตำนานตลอดนะครับตั้งแต่เซิร์ฟเปิดมาเลยครับตั้งแต่ปีก่อนนะครับมาจนถึงณปัจจุบันไม่เคยมีเป็นนักเตะปกติมานะจ๊ะตัวในพาร์ทจะเป็นตัวตำนานเท่านั้นนะครับอย่างน้อยก็เป็นเนี่ยเป็นตำนานเนี่ยตัวพวกนี้1ตัวนะครับถ้าผมคิดว่ามานะผมคิดว่าอาจจะเป็น117มา1ตัวครับในพาร์ทมาวันไหนวันพฤหัสครับ8 โมงเช้านะครับ Rivaldo as a throwback คุณอย่าคิดว่ามันจะได้ง่ายเด้อนะครับ also as a striker which is พาร์ทเล็กไงat 115ไบรนโดซิลวาใช้อะไรในการเปิดครับ honestly the player ใช้พอยต์ใช่ไหมที่เราพูดกันคือพาร์ทเล็กพาร์ทใหญ่นะพาร์ทเล็กพาร์ทใหญ่ไอ้ที่มันจะมีราคา179กับ349นะครับพาร์ทพวกนั้นน่ะไม่เคยมีตัวนักเตะปกติแต่ถ้าพาร์ทแบบกิจก็มันจะใส่ตัวรองมาตลอดนะครับมันไม่เคยใส่ตัวที่เป็นโอเวอร์ท็อปมานะแบบว่าถ้าสมมติกิจ115มันจะใส่114มาเข้าใจไหมแบบกิจเนี้ยสมมติว่ากิจ UCL นักเตะโอเวอร์สูงสุด115มันใส่114มาอะไรประมาณนี้ครับมันไม่เคยใส่แบบสูงสุดมานะครับก็พอเราเดากันได้อยู่ไอ้พวกเนี้ย fun. I think we played with him on การไม่สวยเลยว่ะ and you just destroyed me with the Morientes. I would never be able to forget that moment. It was ก็ผมว่าลุ้นยากครับถ้าลุ้นโดมาแบบพาร์ทคงไม่มีทางป่ะ just stole the show. But I mean, here's the chance, Tag to get him and exact some revenge. We'll play a head to head. น้ำมันมาไม่มีแต่ก็ยังไม่รู้เพราะว่าอะไรเรายังไม่เห็นไอคอนพามครับมันเหลือไอคอนพามอีกครับผมใจเย็นPerfect. Let's do it. เรายังไม่เห็นไอคอนพามเลยรอลุ้นไอคอนพามครับจะเป็นใครน่าจะเป็นสไลด์หน้าถัดไปครับ Sweet. And speaking of some gameplay and head to head and just the overall game, while we got these banners up here, I'm just gonna get the Retro Stars build set up on my phone here because I know we all want to see how does it look in game. How do I get these awesome players? Absolutely. I'm more than excited to show you all how the event's going to look like.Showing a little bit more information to prepare ahead. นั้นทรงผมหรือหมีควายแหวกดีจัดอย่าลืมโชว์หน้านะไม่ให้ดูแต่ตีนจุ๊บ So I think I've got it up here.
and ready to go. ใครวะก็ Bring it up หน้า there, กู chat. นี่แหละ Hey, there we go. อุ้ยกิจเป็นแบบนี้ว่ะ Retro stars นี่ว่า So, วินเทจ Look at คอลเลกชัน that. เย็ดเคทุกวันนี้เขามีเสื้อวินเทจนะ อันนี้มีแบบฟีฟ่าวินเทจด้วย It's very starry. Alright, should we start? Should สูง we สุด show this 117 เลยเหรอ ไอคอนพามน่าจะมากกว่า117 ครับ Let's do it. Let's head into this live event Alright. section. What do you see in here? Alright, so Retro Stars, it has begun. This is a 4-week event. You're going to have a whole lot of awesome, like daily challenges, nodes, skill games, and matches to play through. I'm going to show you right here and right now. So here we are. This is the main chapter, Retro Stars. As you ทำไม can มี see, เวล1เวล2เวล here, 3วะ here you'll find สรุปแล้วผมคิดว่าของรางวัลอันสุดท้ายน่าจะได้เท่ากันไหม You can complete all nodes มันเล่นได้วันละ in 2 a เกม single 2 อัน day. เนี่ย And 12 ชั่วโมงรี each 1 node, ครั้ง you get some points, you get retro points. แสดงว่าวันหนึ่ง you เราเล่น also กิจ get อันเนี้ย daily target โอ้โห points. มึงบ้าปะเนี่ยเล่น Keep in mind that some of these nodes there you can complete more than once. So เลือก don't ยังไง miss ก็น่า out จะเลือก on เล่นอันไหน any อันนึง of ครับ these แต่ว่า rewards. จะแล้วแต่ความยาก So เพราะว่าอั once น you นี้ get, ก็เป็น VSA นี่ก็ let's เป็น start Head to with the Head daily target points. แล้วก็เล่นได้ So once you get อันนี้เล่นได้ 12 กี่ daily ครั้งวัน target 1 วันเหรอ points every day, you can claim the daily reward in the box to the right. แล้วก็สุ่มนักเตะ And you can 103 ถึง choose either 108 from a player มี item, เงิน from one of the 300,000 ถึง total 3 ล้าน or coins. So it's really up to you. นั่ You นไง can มี claim this every day. And just a note, นัก if เตะเยอะเลยครั let's บ say you got 14 daily target points in a day, the 2 extra will not carry over for tomorrow. So just keep in mind that you have to get 12 every day. And just backtracking a little bit. โอ้แต่ the รอบนี้มันหลาบ nodes, เลย level ว่ะ 1, มัน level ใส่ 2, แพ็ค level นัก 3, เตะ they do 75 ถึง increase in 89 มา difficulty. And at Song the end tua. of like level 2 and level 3, for an example, you have a VSA match and a head-to-head match. So as you see, the nodes and the challenges they're pretty intense. They're very like there. And I love this as a มาเมื่อไหร่ celebration ล่ะครับ for วัน the พฤหัส community, 8 โมงเช้า especially ครับ for the more hardcore players here. It's going to be exciting to see you out there on the pitch. Maybe you'll match against me, maybe you'll destroy me, likely, and it will be fun. For sure. Speaking of แสดงว่าอย่างเงี้ยผมก็ head-to-head ต้อง matches ปรับเวลา and สตรีมเหรอ MVP and destroying tag, FIFA ผม Mobile, ต้องปรับเวลาสตรีมเหรอนะ there's Ranking Star, which is a weekend PvP กลายเป็นว่าเราต้องมาเป็นวัยรุ่นตื่นเช้า mode that you guys อย่างนี้แล้วเหรอ enjoy. And this is a ใช่ไหม throwback to one of my favorite activities in an event. อันนี้เพิ่มขึ้นเป็น the เลเวล weekend, ranking from World Cup event. อ๋อ It was มันเป็น awesome, เหมือนกิจ incredible. อันไหนนะที่ว่า It was มันจะมี sweaty, 1% ถึง 5% แต่ก่อน but นะ It was fun. really like ผม brings จำไม่ได้ว่ะ out- กิ It จไหน was สัก fun. กิจนี่แหละ It was แล้วมัน fun. จะได้ Like, ตัว competing at high level for high rewards. I think it was amazing. ใช่ So เหมือน here เหมือน we อัน are แต่ก่อน again. ที่แบบว่ามันจะมีระดับขั้นของมันอะ Every weekend from เท่าไหร่ Friday ถึง to เท่าไหร่อะ Sunday, you jump อันนี้ into ลุ้น Retro ถ้า Stars, คุณได้ you can 90 10 บวกนะครับ tickets, คุณจะได้ and you have 108 to ถึง make the 115 เลย best out of these 10 tickets. กินบอลโลกใช่ไหม นั่นแหละ AI matches, เหมือนกัน which obviously will not reward you as much as the other options, which are VSA matches and head-to-head matches. If you really want to maximize the output of the ranking points that you're getting, you should go for the ชนะ head-to-head ได้ matches, but 6 not ranking always point need all of them because you can hit เล่นได้วันละกี่เกมวะ top rewards by not อ๋อ playing ต้องใช้ all ตั๋วในการเล่น matches. แต่ซึ่ง Otherwise ตั๋ว you ไม่ win. รู้ว่า ตั๋วน่าจะสัปดาห์หนึ่งได้รับได้ Friday to 14 ครั้งไหม Sunday, you play the น่าจะ matches. มั้ง And from Monday to Thursday, กินบอลโลกใช่ you ใช่ครับ tap บอลโลก on the claim rewards section there, and you claim ลู rewards นี่ based กา on ก้า your บัลลังก์ ranking. ใครดีลูนี่ครับ Pretty simple, pretty straightforward. The details lies on how Ranking well reward you're แล้ว able นี่ to ได้ play, อะไรวะ how well you're able, to manage your game, your mental, and your competitiveness. มันเป็นการรางวัลการันตีนะ อันนี้ก็คือรับติเก็ตนะครับ แล้วก็ เป็นรางวัลการัน Chase ตี the W's. I expect a lot of people in chat here to be in that 90 plus section. I think that 108 to 115 should be สูง exciting. 108 ถึง and even 115 just น่า the จะล็อก gems, 1,000 118 gems, น่าจะล็อก 108 and แหละ then playing some good head-to-head and verse attack. And if you notice, there's one retro star player you needed in your แต่ที่มันส lineup นใจที่น่าสนใจคือมันเป็นนักเตะการ์ดใหม่ทั้งหม verse ดไงครับ attack or head-to-head mode. So just a quick shout out with that one. อันนี้เอาดาวไป But แล like ก Tack said, I'm แล้วเอา looking มาสุ่ม forward to เปล่า this ครับ one. Should be a lot of fun. อ่า And it's a ไอ้ดาวนั้น throwback to one of แลกได้ครับ the แต่ best events น่าจะได้ in 300 แต้ม FIFA เหมือนเดิม Mobile ครับ history. I think we can all agree on that one. Totally there with you, Antoine. Exactly. High stakes, high rewards. Molen That's Ted what I'm all แจกฟรีครับ about. I ใช่เหรอ really, really like it. For me, personal highlight. มีพาร์ทนะเนี่ยเรโทรสตาร์พาร์ทเห็นป่ะ
And let's go over now the rewards section, man whichไม่เปิด is ให้ where ดู you get to use your retro points. And I'm just going to show it like this. ทำไมมีเส้นล่างด้วย I วะ don't want to give any hints yet. รางวัลจะได้รีวันโด1 ตัว แต่ประเด็นคือมีเส้นล่างด้วย This vertical reward path. So chat, before I get into this, what was the last event in FIFA Mobile that had โอ้โห อันนี้น่า vertical reward paths where อัน the นี้เป็นเหมือน columns การ would แบบเล่น unlock a เติมยัด reward เอาการัน item? ตีละ This เนี่ย is เพ for ราะว่า kind คุ of ณ the ต้องปลด OG ล็อกตรงนี้ FIFA ปุ๊บ Mobile แล้วก็มา players. ปลดล็อกไป Let's เรื่อย see ๆ in อ่ะ chat. Do แต่ people คุณต้องกด remember? จากข้างล่างไล่ขึ้นมาข้างบนนะครับ Okay, I ใช่ไหม see a couple in chat. Not พอ bad, คุณ not เปิดครบ bad. หมดปุ๊บมันจะได้ The answer got I was it looking straight for up. here เนี่ยมันก็ได้เป็นขั้นไปเรื่อยๆอ่ะ Yeah, they got it. It อัน was นี้สายเติมน่าจะชอบมั้งเพราะว่ามันได้ตัวการัน Atlantis. ตีแต่ไม่ So I รู้ don't ว่า think นั that ก was เตะ the จะ most ขายได้หรือเปล่านะ memorable event in the past few years, but it's more just like a different reward path format. And I know that like the OGs, if you've been playing for a few years, you'll remember this. So if you're a little newer though, the way เนี่ย it works มันให้ is you เติม come แบบ into your คุณไล่ retro เป็นขั้น points ขึ้นไปครับ แล้วก็รางวัลคุณจะรับไปได้เรื่อย and you need ๆโอ้ to ใช้ unlock 20 เอง two of these columns to get one โอ้ประเด็น 110. คือมันกดให้ดู And ที then เดียวอ่ะ the next third column, which unlocks เนี่ย a แล้วก็รัด week ฟรี from now. ก็คือปลดสาย And นี้ then ขึ้นไป 14 แล้วก็เดิน days ขึ้ for นไป the ต่อไป fourth, เรื่อย 21 days for the fifth. And as you unlock these, you can get more and more rewards. And if you แต่ get ระ all ยะ the เว way ลา to จะ 750 สามารถ Ronaldo. ปลดไปได้แต่ละสัปดาห์ไม่สามารถยัดได้ เฟี้ยวแต่งอ And just a quick little thing as well, a little different. ไม่สามารถยัดได้นะครับ Skill games and มันจะไล่ไปเป็น PvP แถวละ matches วีคนะครับ in แถวละ catch-up วีค bonus, แถวละวีคไป which เรื่อยๆนะ unlocks after a week. And you can แล้ว play ก็คัด these อัพอันนี้ได้แล้ว and วะ you get some ส extra กิล reward เกมมันได้อะไร points. ไม่รู้ Here week อ๋อจะได้ 3 we แต้ม get to 300 ก็ 500, 1 สัปดาห์ก็จะได้ เรื่อย ๆ 700. ตรง So นี้ just a way to นะครับ catch up if you ไม่สามารถเล่นได้แบบทีเดียวนะ or you're just playing everything เราจะได้ and you want as รีวันโด many rewards as you want and ใน retro อีก points as you can เดือน get. หนึ่ง So นะครับเดือนหนึ่ง um, นับตั้งแต่วัน kind of กิ a นเข้า little นะ fun เดือนหนึ่งคุณ section. ถึงจะได้รีวันโดครับ It's a เหมือน lot ง่าย to เหมือน do, โยนครับ เห but มือนกันเลย it's cool. It's a nice little เหมือน throwback. กัน And speaking of I'm throwbacks, really Tack, proud. yeah. Oh man, Let's get into this another vintage favorite collection. from myself. Yeah, มา let's go. วันพฤหัส By the 8 โม way, งเช้าครับ I'm really proud of the chat and the community for like just โอ้ recalling. แล้วก็ legends เอ้ย right มี out ส of ติก the เกอร์ past. คืนด้วยว่ะ It really means a เช lot. ดอันนี้แบบวินเทจคอลเลกชันว่ะ Such a long time. It's awesome to see you guys here, and that's why I think it's so special for us to kind of like show this more like community-focused event, like, and you see in Vintage Collection, it's all about fan favorites. It's all about just like แบบเกม celebrating กิฟต์ our own Delivery Day community เหมือน here. ที่เรากดรับได้เลยป่ะ Jumping into มันบอกว่าเนี่ยติ๊ก the Vintage Collection, เพื่อ what รับ you can do here ของราง is วัล just like นะครับ jump in every day, claim ในทุกๆวัน one of the เรา 12 สามารถกดติ๊กรับได้เลยมั้งเนี่ย favorites. น่าจะใช่ Most เนี่ย of ตา them พวกเนี้ย there ทั้งหมดเลยครับ เราสามารถก they're ด all ติ๊กรับได้เลยครับ animated. They're all like throwback from favorites กิจ from 3 you ตำนานคือไหน guys, วะ the ones that we see you spamming on top of me every time you score a goal. เนี่ยเราสามารถรับฟรีได้ในทุกๆวันนะครับผม It's awesome. They're all animated. They're nice. You just come here, claim one each day, and you can pick and choose from the order that you like. Of course, you have the 106, and I believe it's a 108. สายฟรีอยู่รอดครับอยู่รอดเนี่ยก็ได้ของรางวัลพวกนี้ไป And you เรื่อย get some extra gems too. So it's nice and easy. Sorry, 107. เมื่อกี้ใครโดนเห็ Nice นมา and ขอบคุณ easy. นะครับผม Come claim. And then we also have the retro box, which are extra, even more rewards for you. Whoa! So as you can complete the daily quests, you get this points. เชี่ยเอาโอ้โหเอา each สติ๊ก time you กี้ get 5, เอาสติ๊กกี้เลยนะ you ส can ติ๊ก claim เกอร์นี่ one มาเลยว่ะ from the retro box. Each time you complete a round by claiming all the rewards there. วินเทจของจริง you วินเทจ unlock ของ the จริง next round. So as you can see, some of the สวัสดีครับ favorites, extra salt, Minster Manager there. It's just, I think hands down my favorite emote in game. This one is named very. แพ็กต้อนรับรอลุ้นวันพรุ่งนี้รอลุ้น8 โมงเช้าครับ The ones who know will know. ผมคิดว่าน่าจะรีเพราะว่ากิจใหม่มา Night. As you can also recall, it was community voted in Discord. So all in all, it's the big celebration for the community. โอ้ยมียก And as you นิ้ว can ด้วย see, ว่ะ the rewards are getting better. Even the player แต่ items. ผมจำได้ดีไอ้รูปนั้นมันมีคนเอามาใส่เนี่ย Contribute เป็นปรับ with the 110s already there in round 2. Hometown Home is there. No, Mr. Manager, this is a fan favorite. I just like him. He just has like Gotta this have aura, เนี่ย this เอาว่ะเราได้สติ๊กเกอร์ใหม่มาเล่นกันว่ะ
and it goes up to แล้วก็มีให้ลุ้น 1 นักเตะด้วย แล้วก็มีตาทีม 12 ตาอะไรด้วย yeah. เชฟเอาเรื่อง สติ๊กกี้ And shout out to summer ส vacation ติ๊กกี้ era. คืออะไรวะสติ๊กกี้ I'll always cherish this event because that's when I first joined the team and I was getting excited about FIFA Mobile. I will always ขอนิ้วแดงเท่ๆไม่มีดิ favorite event after World Cup, I guess. อ๋อกิจโยนครับรีครับก็คือวันพฤหัสก็คือหมดแล้วนะครับ Yeah, this is a nice ค little นเตะ homage ขายห to น้า a ซา lot แล้ว of the อย่าไปคิด past, ว่ามันจะได้ง่าย year plus แต่คิดว่า of, แต่มันมีสิทธิ์ที่จะ of มาพาร์ทครับ events and the cool เพราะว่า logos ตัว and พาร์ทมันยังไม่ emotes กดให้เราดูเลย a few kits actually in there, like the Scream Puff. I think there's that Thieves/Renaissance kit. There's the Trick or Treat kit, the Toddy kit. So some fun little vanity items for you to get, alongside some decent rewards too. So กินนี้กี่เดือนสักจานแน่ๆคือ28 วันขึ้นครับ เพราะว่าระยะเวลาที่เราจะ it's not ทำได้ all. We do เปิ have ด one ดี more เอ้ย section ไอ้ to get ลิวัน into, โด one more คือ chapter, 28 and วัน that is just the Retro Stars นะครับ team chapter here. อันนี้เป็น So เรโตร every day you come in, play some Retro easy Star skill team. games and matches, and then เล่ you นไป get to เรื่อย claim a 106 to เราก็จะได้ลุ้น 117 โอ้ alongside some ได้ลุ้น possible เปอร์ตี coins. ด้วยนะครับ You do that 20 times. You come in ได้ลุ้นนัก and เตะ you ทุก get ตัว your เลย 114. เล่น1วันนะครับจะได้ลุ้น So 106 ถึง this is a 117 really nice way here to get some แล้วก็ good ถ้าเล่น rewards ครบ for your team. I think that 114 is going to slot 20 into ไม่ most ใช่ดิ people's มันมี squads พอยต์อะไร at วะ this เมื่อกี้ point. เดี๋ยวผมรอให้นี้ดีกว่า And there's a good list of เราจะ 114 สามารถรับนักเตะ in there 114 ได้ฟรี if you ทุก look ๆ at 1 เดือน who they are ใช่ไหม right ทุก here. ๆ I 1 think เดือน most ครับ of these guys will เราจะได้นักเตะ will fit 114 into ฟรี your ทุก team's 1 เดือน pretty มีลากัว nicely. 114 ด้วยมาเลส114 ไม่สามารถ So I ขาย see ได้นะค Dubs รับ in the มี chat ลาม for ด้วย that. Oh yeah. And then Tack, these were all the Retro Stars players. โอ right? เวลานน่าเล่น With มินิ the ซิ actual วุฒเนมาก็ star น่าเล่นแต่เนมา CM ครับแบ็ค player แฮมเนี่ย alert. น่าเล่น Absolutely. ลิวันโด ST อันนี้ Look น่า at เล่น them. อยู่ They look ตัวนี้ really รอดูว่า nice หลอด right จะเป็นยังไง now. เปเป้ปาวามุกก็มีนะครับเรโตซานเชสน่าเล่นลากัวนี่น่าเล่นมาก Brings back memories. It's awesome. มีนักเตะกับเมนไหมมี Exactly, it's nice. So we're just gonna go through a few extra things here, and that is just the daily quests and weekly quests. Very simple here. The usuals that you've been seeing, just your kind of dailies. Then you get your weekly quests, and then from there, there's some pass credit. Super simple and straightforward. If you've been playing some recent events, that'll take you then into ลุ้น the หรือรักเอา Retro ดี Stars Pass. โอเคพาร์ทเป็นเปเป้ครับ The 115 Pepe. And actually, I want to know, chat, where was this เป where เป้ was บอ this มุก Pepe 115เป็นตัวพาร์ทนะครับผม player item last? Where did you get everyone in the community? If you're ราคา playing ผ it ล up พาร์ท right, 1 วัน you พอยต์ can เหมือน follow เดิม where ระ you ยะ got เวลา this พาร์ท Pepe. อยู่ที่14 วัน Where นะ was ครับ it ผม from? Drop it in chat. 14 วันจะมีนัก It's เตะ a เพิ่ม little ใหม่ bit เข้ามา more recent. This one I can recall. Yes. 1 ชุด Yep. Oh, instant. Kudos แหลม to นี่ you. กินใหญ่ป้าใช่ Chat. Yep. ใหญ่แหละ มันมีตัวทองป่าวะ แต่มันไม่เห็นตัว community ทองนะ challenge from Stream Team. หรือว่ากินเล็ก Actually, we all got the center back Pepe because we were able to complete the challenge. รู้ได้ไง together. เพิ่ม So, มั่ว I think nothing fits the theme more. ถ้าหรือว่ามันอาจจะเอานักเตะตัวเดิมมาก็ได้ The Pepe there. ไม่มีไอคอนพามเชื่อดิ ใช่เหรอ And you can ต้อง see มี it's on สิ level ไอคอนพาม 30 คือ here การ to ขายแล้ว get เว้ย that 115. There's a costage at 110. And then ค่า as นี้ we've ขาย done ได้ with previous passes like this, ค่า is 30 เบ they'll ล just be coins. if ก็ you แน่ get ๆก็ this. 10,000 พอยต์ครับ Some extra rewards there, but the main highlight is that 115 Pepe, which will be fun. And I see a lot of dubs in the chat and people figuring out เอามา where ทำไม they're เป from. เป้ So that'll be จะรู้ cool. ไปเลยเนี่ย Star Pass, it's already the same as is. Oh, actually, another thing to mention is that this pass is a 2-week pass, so there'll be a new pass coming out 2 weeks from now for Retro Stars. Good shout out. Exchanges. นักเตะเข้า We ทีม won't ทั้งหม look ด at the details on this one, Tack. We're just gonna show 22,000 ล้านครับ that there are 2 exchanges. แล้วก็มีแลกเปลี่ยน แต่ไม่รู้ว่าใช้ใครแลกเปลี่ยนนะ Yeah, secret. มีแลกเปลี่ยนนะครับ ใช้114ไหม มีแลกเปลี่ยนวะมีแลกเปลี่ยนวะ Mode, right? I think that's our last one to go. Challenge before we get into mode, yeah. Exactly. And challenge mode is actually กิน exciting. ข้าว8 โมงเช้าครับวันพฤหัส We heard your feedback from challenge mode from our legends. So we cranked up the rewards. แจกฟาเดอร์ซา It มึง still functions. ก็ไม่รู้ basically เมื่อ the กี้ same ใช่หรอ way. มันแจกฟาเดอร์ซาเหรอ Your entrance fee is 1,000,000 coins, but you're competing for more มันแจกฟาเดอร์ rewards. ซาอยู่ไหน You're competing also for player items there. With your wins throughout the head-to-head gauntlet there, you can go up to a มันแจกฟาเดอร์ซาอยู่ไหน 15 player item with the additional. เข้าวันพฤหัสครับ 8 โมงเช้า As you can see, there's a lot of like competition. It's very high stakes, and I'm really มันแจก happy อยู่ไหน to วะ see ฟาเดอร์ซา like ไม่ this เห็นวะ level of challenge being
thrown there to chart players, I think it would be amazing. I'll have a lot of fun. Yeah, exactly. Like I've been playing the Hollow Legends one, and even though it's just been coins, it's been a good way to kind of flex that competitive muscle. Because I know playing Division Rivals head to head gets a little stale at times. นักซา You've เปิด just ตี been in the ใช่เหรอ same เดี๋ยวรอ range for a while. รอ But รอย้อนรอย้อน I feel like I play against some different ผม people ผม here ไม่เห็นวะ in this แจกในตลาดไปซื้อเอา challenge mode, and I think the rewards น่า getting คิด up ต to รงไหน that วะใน 108 เคว to ส 115. ใช่เหรอ ผม I ไม่ mean, เห็นวะ probably gonna get a แพ็ก 108, but ใหญ่ it's still fun to play those ใหญ่ matches and get 5,000 there. F11 Just ค with รั้ the งจะหายไหม possibility of getting a really หาย good สิครับ reward. มันกิน So ใหม่มา I will be there. Conditions, if ก่ you อนเป were เป้ไง curious, ใช่เหร there อ are no conditions. It's ไม่ just เห็น a minimum 95 OVR. So your top team will do. Bring your top team into challenge mode. You might see Tak and I in there grinding it up in head to head. If you see me there, 115 116 หายดิคนจะไปเล่น let me win, ร้อย please. พี่โดกันอะ Just kidding. แต่พี่ Do กั your นดู best, ดิ do ข your นาด best. พี่โด Let's 114 compete. ยังเก่งขนาดนี้ We promise we won't มี cross แต่ตัว fan. เดิมอัพโอเวอร์มันก็ใช่อยู่แล้วครับ Yeah, no, that I promise. Yeah. มัน Or สุ่ม lane ไม่ใช่หร change. อ Those are two things that เอ I อ will ผมเห็น never แต่ do สุ่ม in อ่ะ head-to-head. โอ้โห I just can't. I can't bring myself to do it. A maximum of one lane. Oh my change, god. Right? Yeah. You know, like when you're there. แต่ like, การดไม่สวย 2, เปล่า 3 เชื่อผม lane มัน changes. การดไม่สวยอ่ะ Yeah, that won't fly. Yeah, I gotta agree with that. It's just one ต้องเรียก lane ขายนะ change ซาไหมครับ maybe to ไม่ครั get บ some space in เพ that. ราะว่า After that, you gotta 117 work ไม่ your ได้ way past ไม่ได้ that มาง่ายๆครับผม some other way. 'Cause แต่ I don't เห็น know, เขา it บอก just ว่า feels นาซา bad แจก putting ฟ in รี like 3 แต่ผม straight ดูนั่ง lane ดูมาเนี่ย changes. ผมไม่ได้ล่าสายตาเลยด้วยไม่เห็นแจกฟรีนะ มันมีแต่ให้สุ่ม มันมีนาซาพวก 117 อยู่ในสุ่มอ่ะแต่มันไม่ใช่มัน So สุ่มแต่ we 106 are ถึง at 118 the มันสุ่ม106ถึง117 นี่ ใช่ไหม that a lot of you look forward หรือว่าผม to. ตาฝาด But วะ I feel like before we get into the player stats, I want to kind of take a little pause and let's see if we can get everyone's first impressions on the Retro Stars event as a whole. You saw it. There is a lot การ to ไม่ do สวย right ครับ now in Retro Stars. Some cool rewards, some cool vanity items, some great ปี players, เตอร์เช็ค some ก็ good มี OVRs. แต่ปีเตอร์เช็ค How are 112 you ครับ feeling, ปีเตอร์ chat? เช็ค Are we getting 112 dubs in the chat? Peter Check here? me ครับ What are we thinking? Tell us. I'm really curious because personally, I am happy, but I'm only happy if you guys are happy. So let's see if I'm really happy. แจกเหรอ ใช่เหรอ Some good dubs in the Oh. chat here. แป๊บนึงตอนไหนวะ It's great to see. 8 out of 10. Thank you, thank you. Fair. Mhm. 11 out of 10. Ooh. Wow. มันอยู่ในหน้าไหนนะไม่ต้องลองย้อนดูอยู่สตรีมตัวเองก่อน No, that's great. I think for the most part, people are looking forward to Retro Stars here. I mean, I am. I think there's a lot of cool things that haven't been in events for a while. แล้วก็มาแจกของ Format is คอลเลกชัน Um, คอลเลกชัน I think rewards, for the most part, depends on how your team's looking. But ขยับ I มา know I'll be taking that one. ขยับมาเป็น pretty happy สุ่ม with และ that. 114 Obviously, the rest ใน is เน all โต้ bonus. ทีม Um, 114 แจก extra ฟิลิ stuff ต in ลาม but yeah, 114 looking like เนี่ย some มี good, ฟิลิตลามลาปูอะไรพวกนี้ some นะครับ good reviews, some good ratings. อ๋อ Yeah. You name Thank Hart. you. Thank you. เลโต้ Let's Yeah. go. ฮะ Let's go. All right, let's start it off here with the มันเอารูป 117. เปอร์ตีขึ้นนะ แต่มันไม่ได้บอกว่ามันให้เรานี่ The main man here. มันเอารูปขึ้นเฉยๆนี่แต่ไม่เห็นนะครับว่าให้ 4-star skill moves, 4-star weak foot. เนี่ยตามที่มันกด Some กิจ good มันมี stats กิจอยู่ overall- 2 อันน่ะ overall. มันไม่มีนะ มันบอกว่ามัน with แจ that กอะ finishing. รายวัน Be คุณ curious สามารถ for ได้ some of you เล to โต้เด compare ลี่แพ็ค against his other แล้วก็เครดิต high พาร์ท OVR เฉย items. And then ไม่มี the other แล้วก็แจกตั้งแต่ 117 108 ถึง was 113 Manuel Petit at 117, the CDM ไม่มีนี่ 4 and 4 again, and then the 154 บ้าเปล่า defender. ไม่มี to get มันเอารูป all-around โชว์ CDM. เฉย I think some of you would probably want to be ๆ looking just ก็น่า at the ภารกิจก็ work ใช่ rates. ไง I know CDM work แต่ไม่ rates มี are a นี่ little มันบอกว่า more มันแจกเนี่ย ผมย้อน contested นั่ง than ย้อนดู other เนี่ย positions. Mhm. It's got high. Absolutely. มันมีแต่ Can't Yeah, forget มัน he แจก also มัน has ซูม the hair buff, you know, like เลโทร like เลโทรตาม you really weekly contribute quest to his presence on the pitch. คุณทำเควสได้เสร็จ 5 ครั้ง absolutely. แล้วคุณภายใน It's a 7 วัน ponytail, right? คุณจะได้นักเตะ 108 ถึง Exactly, 113 ก็ And then we got Vandersar here, VDS, as a lot of people in the community. 117. The positioning and reflexes 162. No complaints here. No, just a classic. And again, just wishing him a speedy recovery. Exactly. And then the 117 Beckham here, as they throw back to that 99 OVR CM. มันไม่ได้แจกนี่
Good all 159 around. pass. ใครบอกว่ามึงแจกแล้วมึงไปขายนะซากันมึงบ้า That's ปะเนี่ย a lot of justice for the player that he is. มันโชว์รูปเฉยๆไม่ใช่หรอ I've seen so far this year. มันโชว์รูปเปอร์ตีกับฟันเดอร์ซาไม่ใช่หรอ Let's get กูนั่งย้อนดูอยู่เนี่ย Neymar here. I think a lot of people are excited to see Ney in this one. They've been asking for him for a แบ็คแฮม while. น่าเล่นมากเลยว่ะแต่ดูช้าๆอยู่ 5'5", high dribbling, high shooting. It's Neymar in a player item. Resumed. Great to see him there. มึงบ้าป่ะมึงจะมาแจกไอ้เหี้ยภารกิจรายสัปดาห์กับรายวันรายวันมึงจะแจกเบอร์ตีกับฟันเดอร์ซามึงบ้าปะเนี่ย Counterpart here in ไอ้เหี้ยแล้วด่ากูใหญ่เลยไอ้ควาย แม่งมันด่าผมยับเลยแบบว่า ไอ้แหลมมึงไม่ดูมันแจกเบอร์ตีกับไอ้นั่น It's my first time seeing some of the stats there. ไหนส่งมาในเพจเอาเดี๋ยวเข้าไปดูให้เลยเอา getting the first reaction tack with his Brazilian. ไม่ได้เดี๋ยวกูด่าให้ด้วย But yeah, no, this is กูนั่งย้อนดูอยู่เนี่ยกูไม่เห็นเลยว่ามันแจกเนี่ยมันเอาภาพปกขึ้นโชว์เฉยมึงบอกว่าพวกมันแจกมึงบ้าเปล่า And then Al Owairan มึงไอ้เหี้ยแล้วบอกว่ามันแจกกูก็ว่าอยู่กูนั่งโดนซัดฟรีเลยแล้วกูงงเลยอยู่ๆด่ากูแล้วบอกว่าแบบอันเนี้ยที่ส่งมาเนี่ยมันก็เอารูปขึ้นเฉยๆมันไม่ได้บอกว่ามันจะแจกพวกคุณสักหน่อย I don't know. It's still high. And then let's get into the last couple 116s here. We have เดี๋ยวกูพาไปนั่งย้อนดูเหตุการณ์เลย I remember he's been one of the better right backs for icons people have been asking for. So I think he will do really well in people's lineups here. Yeah, I think looking real good. Yep, class. เนี่ยเหมือนมันเอาผู้หญิงมานั่งโชว์ขาขาวให้มึงดูอ่ะมึงก็แข่งแล้วอ่ะมึงก็ใจป่ะเนี่ย physicality 146. มึงดูดิแล้วมันบอกว่ามันแจกมันบอกว่ากูดูอย่างอื่นอยู่กูก็นั่งดูอยู่แท้ๆอยู่คักๆเนี่ย I love the throwback. เนี่ยรายวันมันบอกว่าได้เลโทสตาร์เดลิลี่แพ็คไอ้ตรงเนี้ยมันก็คือมันจะปลดล็อกอันนี้ให้มึงถ้ามึงรับอันนี้ปุ๊บอันนี้จะปลดล็อกให้มึงขึ้นเป็นเลขหนึ่งมึงเข้าใจไหมแล้วเนี่ยพอมึงทำครบเนี่ยมึงรับซองอันนี้รายวันเนี่ยได้ครบ5 อันมึงก็จะได้ลุ้นนักเตะ108 ถึง 113ไอ้โง่อย่าฉลาดมากมึงนั่งด่ากู This will be some CM to be using, especially in head-to-head. Yeah, having 5-star. นี่ครับตัวเก่งคุณดูครับตัวเก่งครับ Being so like all around 10 หลอด stats, so useful. Oh yeah, and then to round out our little pre-made Retro Stars lineup here is 114 Philip. ขอโทษได้เปล่าได้ Those 114s in that final chapter. If you play 20 days, you can get one of these 114s. So Philip Lahm, I think, would be a real good addition to most people's lineups, especially. จะไปทะเลาะโวยวายทำเหี้ยอะไรวะเหมือนเด็กไม่ยอมคนเอาเย็ดแม่อยู่มีคนปาก้อนหินใส่มึงแกกูสวัสดีไงโลกสวยไงโลกสวยมากไอ้ส้นตีน And then I had some fun here. I made a พ่อมึง second อยู่ retro มาด่า squad. กูมึงแกกูสวัสดีมันคืนเหรอ Just put 5 in the back. กู just ต for บนี่ fun. เด็กเหี้ยนี่ And I'll start from the back. นี่ this โลกความ time เป็นจริง with ไอ้สัตว์ the 114s. ด่า They're กู just มา on กู the ต้อง top ด่า of คืน the ได้ very ดิ bottom. The other ซัดกู 114 ไว้ you ก่อน can น่ะ get from that เนี่ยกู note พูดด้วยหลักฐานเนี่ย is กูมีหลักฐานเปิดให้ดูมาบอกว่ากู Miles, ด่า final กูตอบ Manchester โต้ City player กูคงจะยอมละมั้งให้นั่งด่าอยู่ฝ่ายเดียวอะ See? ตลกในสัตว์เดี๋ยว Yes. And then you can see here, yeah, the ไอ้เหี้ยนั่ง physicality ด่า obviously กูมา that's ให้ what กู one สวัส matters. ดี It's คืน about- มึงหลอน it's เหี้ย about เลยเนี่ย dribbling. It's about shooting. It's about pace. แม่งด่ากูบอกว่ากูไม่มีสมอง And then the other 114 here บอกว่ากูไม่นั่ง is ดูกูไม่โฟกัสกูนั่งทำอย่างอื่นอยู่กูก็ว่าอยู่มันแจกสเตอร์ไอ้ฟันตาซา 139 ตรง for ไหน CB with 142 and 5-star skill moves. แม่งด่ากูมามึงแกกูสวัสดีมึงหลอนเหี้ยเลยเนี่ยไอ้สัต That ว์ really popped up. Yeah, I know, All right? right, let's have some fun. Yep, take it. And then the player who is exemplified star เหมือน for the short time he's been playing for Barcelona. This came from the Future Stars program. It is Gavi. You can มัน see ไม่ได้ there's แจกผม passing, บอกแล้วมันไม่ได้ dribbling. โอ้โห Pace as คุณ well, เล่น not มัน bad. นาน And ข he's นาด got ไหน some แล้ววะ lower pace items in คุณ the คิดเหรอว่า past. แม่งจะแจกง่ายๆอ่ะเปอร์เซ็นต์การ Looks real good. เปิดการ์ดทุกวันนี้ I think a lot of people are asking to คนเปิดการ์ดทุกวันนี้ยังแบบ ยังจะตายหาตายโหงอยู่แล้วครับ
It's being in high Oh, yeah. demand here. โอ้โห Look at that one right there. อู้แต่มาเป็นเซกันสไตล์ว่ะ 5'5", Yep. has physicality. เหมือนเท่ด่าคนดูเว้ยคนดูด่ากูแล้วเท่ไหมล่ะไอ้สัตว์กูด่าคืนหน่อยทำเป็นดิ้น Yep. But รับไม่ได้ I noticed he's ตายนะตายนะ in head to head. Where I've seen him a มึง lot เคยฟัง is จานแดง really ป่ะ bowler. For some reason, I just struggle. ธรรมะไม่มีคำปลอบใจอ่ะ These guys just tear me apart up front. I know there's something about him. Is it the mustache? I don't know. He just like terrorizes my defense. วันเลอร์น่าเล่นนะ It's the look, แต่ทำไม right? Yeah, แต่ทำไม it's ผ the มยังไม่ vibe เห็น of แบบ the stash. That's โอเวอร์ what รวมตรงนี้เป็น carries 160ตัวเลยวะ his goals. And then เนี่ย another ไม่ one มีตัวไหน was, 160เลยเว้ย Kvaratskhelia. Remember him from League 2 there. Got him at the 103. I want to say he's probably like the ทำไม biggest มันเอา star รู we ป had เดิม in มา League ทำการ์ด 2, ใหม่วะแหลม so this is a little bit กู of a จะรู้ throwback ว่าล่ะ to that. ขี้เกียจ I ไง want to say it's the same ไป action ทำกำลังพัฒนาแบบ and then he อัน had that อื่นอยู่ 114 Utah. So this is actually +1 on that. Haven't compared the stats, but I'd imagine they are fairly similar. Still be a fun item to be using. And in ลา terms ก of วนโน other หนึ่ง fun ลาก ones วนโนห here, นึ่งของจริง some really pacey พี่ชายนะครับ left back. เช้านี้ Theo ทำคลิปสรุปใหม่ Hernandez. สรุปครับ I เดี๋ยวผม think this ทำ is คลิป the สรุปให้อยู่แล้ว Toddy ครับ action shot, นอนได้เลยครับผม mistake, นะครับ right? รอ The ดูคลิป Utah ช่องผม one. ได้เลยครับเดี๋ยวผมทำสรุปให้อยู่แล้ว Tell us in chat, guys. Yeah. If you. Yeah. ใช่ใช่ That's พี่ได้เช็ค what it is. 112 113ถ้าผมจำไม่ผิด To recall. แต่เห็นอยู่มันเปิดโชว์อยู่ So chat, confirm this one. Yeah. for เอ us. โอ This คือ is น้อง the เดทอันนี้เพิ่ม Utah เพิ่มเข้ามาเป็นอีก field, ช้อย right? หนึ่งครับให้เราเลือก Yeah, it is the Utah. แต่ตัว 112 ใครมีพวกนี้ขายได้เลยครับ เพราะว่าตัว 113 เนี่ย The Utah เอาง่ายๆว่าตอนนี้ตัว and ที่ actually ขายได้ funny enough, I gotta ก็ pull up another Utah ผมว่า that for the memes. 115 ยังไม่น่าขายนะครับ ตัวไหนที่คนรับเยอะๆนะอย่างเช่นเอ็มบัปเป้ฮาแลนด์เดอะบอยยังไม่น่าขายนะครับตัวทองนะครับแต่ตัวขายได้ตัวอื่นขายได้ครับเพราะว่าตัวไหนที่มันสามารถขายออกได้อะหรือว่าแบบยอดมันไม่แดงเยอะมากครับเพราะว่านักเตะมันเอาจริงนะครับเราไม่รู้เลยว่าเลทเปิดเนี่ยมันจะเปิดได้ง่ายหรือได้ยากนะครับขั้นต่ำในแพ็คจะเปิดได้ขั้นต่ำเท่าไหร่สูงสุด 117 แน่นอนแหละแต่ขั้นต่ำของมันที่เปิดได้อะคือเท่าไหร่เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปแพนิคกันมากการ์ด EA คุณก็รู้อยู่ครับว่าเลทดอกมันต้องตีขนาดไหน A funny community moment. I think someone in chat explained it really well. If you don't know the joke, check out. น่าเบื่อเอาแต่ตัวเก่าๆมาอัพ So a little, แทนที่จะมี little ตัว throwback ใหม่ to that. คุณอย่าลืมสิครับว่า And then even further back EA was มัน the อิง Pepe ตาม from แบบ Stream Team that you guys were all guessing ชีวิตจริงนะครับ ซึ่ง the one มัน in the จะ past ไปอวยนัก actually. เตะเวอร์มันก็ Overall, ไม่ได้ that's แต่ like เอา a จริง 115 มันก็มีตัวอวยเวอร์มันก็มีแหละก็ไอ้พวก And วิโดอ่ะ pretty good pace for a อย่าง guy เงี้ย who's approaching ทำไมเมสซี่ 40. ไม่มาเอาเมสซี่ฟรีคิกยิงสุดสวย Absolutely. ถูกปะล่ะ And I keep his มันก็มีแหละตัวที่มันทำมาขายทำมาอะไรบ้างคุณก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยแต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกแหละครับว่า It would be awesome. มัน Perfect. กิจดาวอ่ะมันเอากิจดาวมารีเทิร์นอ่ะเพราะว่ากิจดาวมันยังไม่มีนักเตะเลย Oh, I ไอ้ think กิจ we ดาว missed พาร์ตอ่ะกิจ Bernardo เนี้ย Silva, the 113 here. This is another RTTF. I remember some people ใช่รูป were เดิม buying up this ๆไม่ Bernardo Silva. คุณจะให้มันเอารูปใหม่ก็ไม่ได้เพราะว่าอันนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยนะลีกฤดูกาลมันยังไม่เปิดไงช็อตสวยๆมันก็ได้มาจากการแบบถ่ายรูปในเวลาการเตะนี่แหละ Yederson. Oh yes. Speaking of, sorry. ลีกมันยังไม่เปิดไงมันก็มีแต่อุ่นเครื่องในปัจจุบันนะครับ Pronunciation. I อัน tried. นี้มุมในพูดแบบ Ederson. ในแง่ดีนะ Ederson. Speaking of RTTF investments, I still regret to this day not purchasing like 30 Edersons with my พูดในแบบแง่ดีนะครับเพราะว่ามันฤดูกาลอะไรมันยังไม่เปิดด้วยนะครับผม เราก็จะไปให้มันไอ้นี่มันไม่ได้นะ It was great. So yeah, good throwback Yeah. and classic. It was a good throwback. It was a fun time when people การ were การแนะ like นำซี watching ยังไม่เกิด the รอกิน UCL ใหม่เข้ามาครับนัก matches เตะ and เย then อะมาก like they'd show their inventory with like 30 Edersons or whatever, 25 Grealishes, and then you could see like the actual ups and downs of the market while the matches and the ties were going underway. It was, I think, the first time in FIFA Mobile I can remember that people were watching matches เข้าวันไหนจาน8 โมง that เช้า closely ของ and อัน trying นี้ค to รับ like connect it to their time ค่าอื่น in ก็ the ได้นี่ game. So มันก็คง if เครีย you ดแห did ละ really well with this Ederson investment, quote unquote, let us know in the chat. We were very สวัสดี curious. ครับการ์ดไม่สวยเลยว่ะมันไม่รู้ว่ะมันไม่สวยอะก็คิดเหมือนกันแหละว่ามันไม่สวยมันไม่มีลูกเล่นอะไรเลย And แล้วก็อัน just นี้ก็ wanna น่า pull จะ up เป็นกิจ the เล็กด้วย rest here โอ้แล้ว of ไม่มี our ตำนาน retro ตัวใหม่ stars ด้วยครับ players. มีเท่านี้ I เลย also ว่ะ need to apply กิจ a เล็กครับอันนี้ filter
for retro stars and icons because I know a few of these icons don't have แส the ดง retro ว่า stars กิจ tag, ณ they ปัจ just จุบัน have ก็คง icons tag. ตามรูปหน้าที่มันขึ้นก็คง So เอามา I ชำแหละ think if I เอามา scroll แยก down แย a กแยก little bit ย่อย here, ๆครับ we went through the major ones. Oh, ครับ we forgot UCL Rivaldo here. ไม่รู้ This เล is ยว่ะ the shapeshifter. Oh, yeah. Striker. แต่ไม่ Yeah, รู้ he ว่าผม becomes a striker. ตัดสินเอาแล้วกันครับ The ผม main ก็ไม่รู้ผม reward จะว่าไง is the reward path after you claim everything. So it's really ฤ interesting. ดู to กาลหนึ่ง see ก็ไม่ได้ this ถ่ายรูปเดียวนี่ striker กู there. มึ Good งกระลำกับ stats, ต้น good ตีนเลยล่ะ stats. เพื่อน I love that it's มึงไปบ่น 5-5. EA สิมึงบ่นให้กูฟัง Oh yeah, 5-5 is gonna be nice. And I've ไม่ seen ใช่กิจ him ใหญ่ being ไม่ used รู้ from some top มันไม่ใช่กิจ top ใหญ่อะ accounts, which is มัน really ไม่ใช่ good กิจ to ใหญ่ see. ถ้า Oh, กิจ the ใหญ่ other one เนี่ย as ค่อน well I ถาม wanted แล้ว to show people were asking was Alexis Sanchez, our first ไม่ใช่ CF กิจใหญ่ไม่ใช่กิจใหญ่ชำแหละกิจเว้ยน่าจะ He ชำแหละ was กิจ from กิจที่มันเอาโชว์อะเหลือ4กิจอะก็ชำแหละไปจนถึงนู่นอะ I mean, he เดื was อน in กันยา top moments, or top. Say, น่าจะแบบนั้นแหละ I wanted to say fantasy. Yes, that was it. Yep. Yeah. He was in fantasy. He was one of the few guys who got an OVR upgrade from his real life Yeah, performances. that's true. So here's a little bit of look. Oh, I see some people going, Vamos, Alexis Sanchez. Yep. Shout out to the Chile fans if you're watching. Here's your Absolutely. talisman there. Yeah. มันจะปรับราคาไหมก็ลุ้นอยู่เหมือนกันครับ Who are we ผมไม่รู้เลยว่า missing? Oh, we put in ลิมิตมันเป็นยังไง Lewandowski. Kind of forgot about him, to be honest. There's a lot of โอ้ strikers โห in เล this วันดอฟ event. สกี้ปี้ในกระต๊อบ This, มาเป็นโอเวอร์ this, 123เองครับ star backed. แต่ผมดูแล้วโอเวอร์ไม่ค่อยน่าเล่นอ่ะ Absolutely. หนานะผมบอกให้หนา I นะ wanna say, To be solid. แต่มันไม่ใส่หมวกนะครับในเกมอ่ะ Yeah. ไม่ได้เหมือนเลิฟไอไม่ได้เหมื actually, อนยา Tack, ชิน I think this action shot was from Summer Celebration. If you remember, there Was was a. I want to say it was. I don't know, chat. Can you guys confirm this check was Summer Celebration action shot? I don't recall. เกมใหม่ EA Oh, I see FIFA Link's แยก goes, การ yes, ทำจริง Summer ไหมครับ Celebration. ไม่ใช่ครับ Okay. เป็นทีมงานเดิมครับ เกมเดิมครับ แต่แค่ Good for เอาคำว่า FIFA ออก confirming. แล้วเปลี่ยน Yeah, คำว่า that's a FC good ครับ Oh, actually, I think we missed Muller. Just a quick little การมันไม่สวยเลยอ่ะ ใช่ throw into the มัดมุลเลอร์ 115. โอ้ย Yeah. มุลเลอร์น่าเล่น I love that. หรือเปล่า action shot. น่าเล่น Is อยู่ it from GSC? I want to ใช่ say. ใช่เนี่ยค่าในเกมแบบไม่ต่างจากเก่าเลยครับ ไม่รู้ว่ามี 160 สักอันไหม Mm-hmm. Yeah, I think he was right wing for GSC. Mm-hmm. I don't know, chat. Correct us if we got some of these wrong. It's a lot of player items to remember. We are trying our best. เอ Yeah. เซเก้วินเลียมโกเก้จอห์นบาน And then we'll just หรือ scroll คอ down ต้า a ช few ไม more เคิล here to show the rest of the ชไม players. เคิลมันไม่ใช่นะ We're kind of getting close to Mombele, giveaway time. โอ But ตาเมน we ดี้ don't have time อา to รา go มา through ตา all เล่ of these players, but want to give you a look at least. There is that Alejandro Garnacho that, อัลดอ if ซา you ดี remember, won the โอเวอร์ community 109 vote. ชานโช He has a 111. So shout out to him there. Otherwise, some other ไอ้ไว้ familiar players มึงไปเตะบอลแล้วเหรอวะ that I think community ลิท will มา be เน่น excited to see. โวเบลโดอัน Oh, Silas from Screen Team. Remember him? แคนนอนเฮ้ย Yeah. กล้องถ่ายรูปคริสเตียนเทโล You can see these, yeah, 106s, Good. 107s are a little more obscure. มีวินี่160เหรอ Uh-huh. มันกิน UCL ปีที่แล้วป่ะ มันสไตล์มันคล้ายๆกับบอลโลก Ooh, ว่ะ this is a new มันจะมีอัน action หนึง shot คล้าย for บอลโล this กอ่ะไอ้ Ian คือ Wright. ไอ้เล่นหลอดอ่ะ เหมือนเจ้าหลายๆกลิ่นผสมกันทั้งบอลโลกผสม Oh, UCL yeah, ว่ะ Ian Wright. I think this was a request from our end as well because, you know, like Ian Wright terrorizing everyone's teams and being like so up there in the power level in like the middle of the season. ดูโด115ในตลาดโดอ้วนเหรอ Insane to see. การไม่สวยครับ การไม่สวย แต่น่าเล่น It's a great homage to Ian Wright there. กิจยำรวมมิตร It was, yeah. That was the football is for everyone. มันก็เป็นแบบนี้ปกติ มา แล้ว ฟัง ฟี คำค ฟ่าม รักในวัยเรียนเหมือนจุดเทียนกลางสายฝนแต่ผมไม่สนผมกลางร่มก่อนจุด If เที you ยน have some of those kits, throw them on or the อะไรนะ logos. But that right, I know someone putting in right is the king. ทั Yeah, ก if มา you ฟังคำคม remember รัก last ใน year, วัยเรียน so เหมือน many จุด people เทียน was กลาง using สาย that ฝน 93 แต่ผม OVR ไม่ส right. น He would terrorize กลางร่ม people ก่อน head จุด to เทียน head. It was impressive. He was just so good. นักเตะเยอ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 ะ
Oh, and actually another one here. แหลมต้องทำฟูลแมนยูแล้วตัวมาเยอะขนาดนี้ความตัวแมนยูมันจะครบแล้วนะครับในไอ้นั้นน่ะ If you remember, there was the first event of FIFA Mobile in 2022, which was called New Beginnings. แต่ So จาก there's อี a โม little เยอะ bit แบบ of พี่ an สง even สัยรี further เนี่ยมันก็ throwback. รีอยู่แล้วมึงบ้าว่ามันจะไม่รีอ่ะมึงบ้าปะเนี่ย Sancho was in there. ผมว่ายังไงมันก็ And I รี remember อ่ะ a lot of people were ไม่ kind of ไม่มี excited. ทางอ่ะที่มันจะไม่รีคิดว่ายังไงก็ And น่า if จะ you know รี the ป่ะ situation around that ไม่ one, ไม่ it ได้ was ว่า kind นะ of คนที่คิด interesting. ต่างแต่ But like the สำหรับผม first ผมคิด event ว่าน่าจะรี of แหละ FIFA Mobile, รีแหละ people were really talking about this เออ one. And then he was also in kickoff rivalries, so wanted to throw that one in. New Beginnings was a banger. It was a good event. It feels like so long ago. It was like a year and a half ago, which is crazy. แจกอะไรบ้าง Whew, แจก that แน่ๆคือ was ลิวันโดครับ 1 ตัว That was, I had a lot แต่ of fun จะ today. 28 วันนะถึงจะได้ I can also That was say good. that 0 individuals from the chat got our hashtag ใช่ correct แมนยูขาดแบ็ค today ซ้าย for the giveaway. I don't think anyone was going to get it. However, we did give a little bit of a sneak peek in the event in the Vintage Collection Center, or the Vintage Collection chapter. There was one of the emotes there พรุ่ง of นี้ผมต้อง Mr. ตื่น 7 โมง Manager เช้านะเว้ย that we แต่ผมนอนไป chose. แล้วเนี่ยแล้วก็ตื่นเนี่ย That's a great tip. Let's make some suspense here. Let's see if someone can get it in chat before we actually revealตื่น the ปะวะ keyword. โอ้ It's all one word, by the way. Oh, I think I saw someone get it. I saw one. It's I saw not one. cross spam, guys. No. การ์ดทองยังน่า Let's เล่นค drop รับ it down here in chat. Let's pull it up. Yep. ถูกต้องอย่าไปกลัวการรีครับเพราะรีคือ We're การพัฒ going นา with เกมก็ถูกต้อง hashtag extra salt was ไม่ one ค่อย of ชอบการ์ดหรอกไม่ค่อย the สวยเลย emotes that was there. This is นัก a เตะน่าเล่น really ยังไง this เราก็ was ต้อ a งทำเนี่ย throwback from like I want to แต่ say ดีแล้วครับผมว่า over กิจ 2 ใหม่เข้ามา years ดีแล้ว ago. กิจปัจจุบันเปื่อยไม่มีอะไรทำเลย It's like an April Fool's event. แต่ with อั the นนี้ก็ Mr. คงน่าเบื่อ Manager อีก emotes 28 วัน that เพ were ราะว่า going out ก็ to คงไม่มีนักเตะ everybody. ชุดใหม่เข้ามา And if you คัดก็ came คง in ทำ on เหมือ like นเดิมครับ April 1st or March 31st, you got the 4 Mr. Manager emotes, of which now you can get them in Retro Stars. And one of them was called Extra Salt. So Extra Salt, Crossband, Hometown Homies was another one. And then, there's a thumbs up. I forget what the thumbs up was called. But in any case, Tack, drop in that Extra Salt. Everybody's doing it. And I'm just going to list out the กูอยากชอบแจ้งเตือน giveaway เฟซเพิ่ง options แจ้งเตือน here. So if you do win, we're going to do ส 5 ตรีมมากี่ giveaways. ชั่วโมงวะ It 1 is ชั่ your วโมงละ choice of one of สตรีม these แอปฟ้า 5 เพิ่งแจ้งเตือนอะ untradeable icons. กูอยาก You ชอบ get a เลย choice between the 117 Petit, 117 Beckham, 117 Van der Sar, 116 Zanetti, 116 Al Owairan. Actually, I should say icon/hero since Al Owairan is a hero. But in any case, if you win one of these giveaways, you get your choice of one of those 5 hero/icons when the event goes live in... It's not on Thursday, guys. Well, technically it is Thursday, depending where you are. Exactly. It's thinking time because, well, with ต the ลาดสี new ฟ้าแล้วใช่ reset time แจกอะไรบ้างแน่ๆคือลิวันโดครับที่เห็นแน่ๆคือลิวันโดครับแล้วก็แจก114ก็จะมีฟิลิปลามนะครับฟิลิปลาม ลากัว It really depends ใครอีกวะ on the word, so we heavily ฟิลิปลาม ลา recommend กัว you just ใคร to อีก go วะ to our จำไม่ได้ Twitter 114อ่ะ and 4 ตัว checking out the new reset time for your region. All you can say now, it's 18 hours before it should be. So do your calculations, prepare ahead. It's going to be a little bit different. You can also think that's 5 hours ahead, but in the past day. So think about it real. Is it 5? Sorry if I'm confusing you guys. But yeah, it's a bit before. Yeah, so it's seems like- 18 hours earlier, but so it's technically, if you're used to the event going live at Pacific time, 12 p.m. Pacific time on a Thursday, it'll go live for you 6 p.m. Pacific time on a Wednesday. So if you're doing it UK time, it would be, instead of it being, so if you're in the UK, it would normally be 8 p.m. UK time on the Thursday. Now it is 2 a.m. on Thursday morning. So we have that daily reset time change article with all the different อัน time นี้พูดถึง zones, เรื่องรีเซ็ตนั่นแหละ all the different big ที่ cities. ปรับเวลา just ดี so you อ่ะ can เวลา figure ดี out. ของแต่ So ของ like เราปรับ Tack, เป็น if you're 8 โม in งเช้า Brazil, แต่ it ตี used 2 to beนะครับ 4 p.m. Now it's going to be 10 p.m. 10 p.m. Exactly. It seems Awesome. like we have our first winner. Do you want to try this one out, Antoine?
because I don't. Sure, I'll give it a shot. All right, so let's pull that up on screen. And our first winner here is Nishant Chandelia. Congrats. I think you did really well. I was just intimidated by the length of the username. At the end of the day, you did well. Congrats. You received a message from our team, and you'll be able to pick one of the rewards. Just recalling, it's 117 Petit CDM, 117 David Beckham at CM, 117 Van der Sar, 116 Zanetti, or 116 Said Oluwaran. Exactly, some good giveaway rewards on this stream. And make sure you follow us. Follow our Twitch channel, otherwise it's difficult for us to get in contact with some of the winners. So, as they say, smash that sub button. You did really well. I'm so good at this. Content creator. Oh my goodness. Oh, I think we got our second giveaway winner. Tack, this is all yours. You got this one. It's easy. All right, let's put it up on screen. Our second giveaway winner is Kizlek. So good. Congratulations, Kizlek. You just won a very solid player item for your team. Preparing ahead for Retro Stars, for all that, competitive matches that we have planned for you. I think it will give you a boost. So congrats again. ไหนว่าจะไม่มา ก็เพราะ Actually, while we're นี่แหละ here, I'm จะ just มี going to ตี keep บวกไหม going นี่ through ไม่ some มี of ครับ the แล้วการ player พวกกู stats ยังไม่ so รู้ that เลยว่า some เอา of มา you ทำไม already put in your giveaway entry can keep following the stream here. Another one I think is Ronald Araujo at the 112. He's had some similar player items in this OVR, but another option to get him if you found it too difficult beforehand. And then that Di Natale, that was a 104. He's back as a 112, so watch out. Inaki Williams. Another guy who plays better than his OVR. I saw this, was it a Absolutely. 109 Inaki Williams? And he was tearing it up. Watch out, this 112. Whew, get out of the way. ขอเพชรเขาสัก 10,000 ได้ไหม Alright, our third ตกลง winner is กินเล็กครับ ready. กินเล็ก ไม่มีไอคอนพามเลย Let's pull it up on screen while you show us some nice player items. The third winner is BBG FIFA. เช้านี้ Congratulations. ต้องกิฟสรุปไหมสรุปครับ สรุปให้อยู่แล้ว Keep an eye out. We're going to receive a message. มึงจะให้กูดูเลยว่าไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวนั่งผมสรุปให้อยู่แล้ว ยังไงผมก็นั่งสรุปให้อยู่แล้ว UCL action shot. โกเก้ก็ยัง3 ดาวเหมือนเดิม For มัน those ไม่มีอะไรอะ weekend matches. Nice. Yeah. Nice throwback. กล้วยแต่ CR 7 เกมอาหารนี่เอาตัวอื่นมาบ้างดิเอ้ยใจเย็นพี่โดมันโน 1 When was the last event? I don't recall. Yeah, it's been a while. Oh, that's a good I do one. remember one in That's a Summer good Celebration though. เข้าวันไหนวันพฤหัสครับตี And 2 Casper Was it? Schmeichel. ไม่ This วัน one's พฤหัส kickoff 8 โมง rivalry. เช้า Might have been. I don't know. ไม่มี Chat, ตี correct 2 us นะ if ที we're นี้ wrong. เราต้องตื่น We're 8 โม usually ง pretty เช้า good แล้วนะ about จ๊ะ these. บอกให้ เราต้องตื่น 8 โมงเช้าแล้วนะครับ เราห้ามตื่น Alright, ตี our 2 แล้ว fourth นะ winner is ready. ตี Let's 2 ของ pull it FIFA up ของ on ทาง screen. ไทยจะไม่มีการรีแล้วนะครับ จะไปรีตอน 8 โมงเช้า Our แล้วนะ fourth จ๊ะ winner, it's Ivan Mal. Body. We haven't seen a mobile item in a while. Cheeto. ตื่นไม่ไหว 8 โมงเช้า นั่นแหละ ทีนี้ Really มันไม่มี familiar. มันไม่มีเวลาของอัศวินแล้วนะทีนี้ เป็นเวลาของแบบคนปกติทั่วไปแล้วทีนี้นะครับ แต่ว่าก็จะแย่เนี่ยนะ เพราะว่าเวลาเรียนพวกมึง 8 โมงเช้ามึงจะต้องมานั่งดูคนเปิดการ์ดอะอย่างเช่นผมเนี่ย
this wraps up our giveaway section. And แล้วถ้าจะให้ผมทำ8 โมงเช้าผมก็คิดหนักอยู่นะเว้ย like wraps up our show ต้องมาแบบ today. I was really ไอ้เหี้ย happy ตอน to have 8 โมง a เช้า lot อ่ะ of fun today. เข้าใจปะ I don't know about you guys จาก in ตี chat, 2มันคือเวลาที่แบบ but it ตา was ของเรากำลัง really สว่าง special. อ่ะ So กลายเป็นแบบว่า8 โมงเช้าเราต้องมานั่งแบบสุ่มการ์ดตอนแบบ excited to see you แสง all. กำลังจ้าๆไม่ใช่เวลาของอัศวินนะเข้าใจไหม Yeah, this is a fun stream. I Tuh, think we na got rin a ma- lot na of rin cool tuwa. community items in here. Players, vanity emotes. เดี๋ยวจะ Like, 22 it's ดาว some กู put up จะเอา show. ดาว I ไปเล่น agree. อะไร This วะ is เนี่ย a fun กอง one. หลัง Very community ขอเข้ามาเล่น focused. เกมรับดีก็พอเพื่อน I'm looking forward to the event tomorrow. I think it'll be a lot to do, some cool rewards, and I'm glad we could showcase it to you guys first here. Like Tak and I love doing this. It's so much fun. Yeah, it's good to like have this instant in real time connection with you guys, see the reactions, and just have a dialogue with you. It's great. It's all about celebrating the Absolutely. community. So yeah, I guess just a final reminder. Retro Stars does not launch at the regular time, so 18 hours earlier. We'll see you guys there when it launches. Hope the new time does work อัศ for วิน you. กลัวเลย Like พ I อรี mentioned, 8 check โมง out เช้า our กลัว Twitter. ดิ We'll also drop Gua the jing, link gua here jing. in chat if you're still in chat, just to go see what the time is. But เด็กนั่งโดน it's been a โทรศัพท์กันเพียบ blast. And then Retro Stars is a blast from the past, so Oh my from god, end, you thank said you. it. I had to say it. Oh, I couldn't hold back. I was holding back. I was an hour, and I was like, I gotta say it. เดี๋ยวจะตีมตอน8 โมงเช้าเหรอ Oh. ผมก็นั่งคิด All คิด right, น้อยเนี่ย guys. Well, that wraps it up from us. ทำไงดีเพราะว่ามันแก้เวลาไปเราก็ต้องผันตัวดิ See y'all. See you. Thank you. โอเคจบแล้วครับ โอเคทีนี้ก็เป็นเวลาผมที่ต้องซียูทุกคนแล้วนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวผมต้องตื่นเช้าเนาะนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปสรุปเดี๋ยวทำให้ตอนเช้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวทำให้ตอนเช้านะครับคลิปสรุปนะครับมีธีรศิลป์ไหมพี่มีครับมีโรงทานไม่จานพรุ่งนี้ไว้ไปมั่วบ้านงานมีมากินข้าวได้ถ้ามาได้จริงก็มานะครับเรียนเชิญนะครับมาได้เลยนะฮะไม่ตบกระโหลกทุกทีนะมาเร็วๆโอเคเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับผมฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านนะครับผมนะครับมาเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวแต้มก็เอาไปแลกกินหน้าได้เปล่าจานไม่ทราบเลยครับอันนี้นะครับก็บ๊ายบายทุกท่านฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนนะครับเจอกันฮะสวัสดีครับคำพูดที่ว่าจะไม่ภาพขอไปมาที่นี่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเจอกันจ้าบ๊ายบายครับเจอกันฮะเจอกันนอนนะครับเดี๋ยวสรุปให้เจอกัน